People, yuh see her? Yuh see her face? See her face? Foodie. Food face. Mi a foodie. Food face. Mi a foodie. And mi a claim mi. Mi a foodie. And mi a claim mi. Mi a Alright, alright, alright. Easy, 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 easy. Nuh bother abuse it. Mi a foodie. And mi a claim mi. Yeah, show mi tire fa. Aye. And the carrot fi deh. What's up, guys? Yuh cut off yuh head, Fabian? And yuh cut off yuh head. Okay. Mi a foodie, and mi a claim mi. Let's show yuh the plate now. What we having? We're having, hold up a bit. Yeah, same thing with No, we need fi hold it. The toast. We can't take it. By the time yuh done show plate and then we All right, so we are having callaloo with plantain, bread, pear, and a piece of overnight fried dumpling. If you are Jamaican, this is whole wheat overnight fried dumpling. If you're Jamaican, you know overnight fried dumpling is delicious. So that's what we're having today. And I'm having some coffee. Yuh know, mi a mash up my food, mi then I only for talking. All right. So this is a pear. We don't see this very often here. We normally get avocado, which tastes like pear to we in Jamaica. And maybe avocado that name too. I think a avocado dem call it here, but this is actually Jamaican pear. This is how Jamaican pear look. And then the avocado is some little baby looking pear, but when you cut it, it's the same thing. I think they call this pear here too. I think so. I go check when we go back at the supermarket. But this is how we have lunch or brunch. A breakfast, but choose it. So she shame fi the hours when she make breakfast, she call it brunch. I make breakfast late on a Sunday. I'ma get up late. I get up at 10 o'clock, 11 o'clock, 12 o'clock. Depends on how early I go to my bed. It depends on when you wake up, what you do in the morning. You too mix up, you know. So that's it. But you know when Max a eat, Max don't really like talk too much. I like the part is too, so when they eat. All right, so I'm gonna take it out. I'm gonna mash up the food. So when you mash up the food, that mi fi seh? Okay. Mash up the food. Oh, just I get what you a seh. So what people do nowadays? You know. You can't seh you eat no more. It's ridiculous. This is ridiculous. This taste good, you know. Not true. A the best one this mi eat from mi come up here. It nuh taste good to you? Oh my God. It's a little fresh. But when you blend it with something salty, it tastes good. Can't have mi hand over the food. Pepper, yeah, wait. Pepper? Mm-mm. I'm cooking the pepper. One fault yuh have. A people weh food. Yes. People love pepper, pepper food. No. But can't cook. People can't cook salt food. And they use salt. People weh can't. Salt. Somebody ask mi if when mi a cook chicken or oxtail, if mi put sugar in there. No. Weh yuh do, sweeten it? Mi nuh know. Must. Mi nuh put sugar inna mi food. Remember one time when I youth, yuh know. So, mi nuh like eat and talk. When mi a mash up mi food, yuh know, mi a talk. Mi nuh like when mi food get cold. Anyway, one time when mi a youth, inna 80s. Go a Bull Bay, out a mi cousin dem, di Banton dem. Right. Yuh know dem man deh, out a 7 Mile dem live inna sea, yuh have to call it a seaside, a sea dem man deh grow up inna, yuh know. Yeah. Dem man deh a dolphin, dem man deh can do everything inna di water, yuh know. Dem a fish. Dem can, well, dolphin, sorry. Call dem man dem fish. No, sorry, not fish, not. Mi nah call dem swim around either. Ah, mi can't bother. Like, mi nuh know if it talks no more. But anyway, go out deh. And mi nuh member how mi get. I think boat come in and mi get one fish. Mi a go call dat fish. A fish a something we eat. Yeah. Mi get a fish. Nice size fish, but mi from inna di city, mi nuh really used to, when yuh get fish, I literally buy, mi mother have to buy fish. Yuh get this one fish I know as a youth, carry it home a di house, put it inna di fridge. Plan every day mi get up, mi a plan, how mi a go cook dat fish, how mi a go cook dat fish, how mi a go cook dat fish. Steam it. But fi steam it now, mi go want more things, mi go want okra, mi nuh really have no money, yuh know. So till eventually one day mi seh mi go mek fish soup. Mi and Banton. Oh, so yuh have di fish inna di fridge. Yeah. Till yuh have di money fi it, yeah. Sometime mi tek out di fish and mi go cook it and put it back. Di one fish deh a gwaan and gwaan fi about a week, nearly 2 weeks. Mi have it deh. Panda panda wid it. I put it inna outer fridge. Yeah. So one day we decide, mi and Banton decide seh, like mi cousin, decide seh we a go mek fish soup or fish tea. Mi seh, alright. So mi come so boom now and, yuh know, set on mi thing and I do mi thing and, yuh know, put weh fi go inna water, inna pot and thing, and then now we come so boom now and put in fish now. My cousin come now. Yo, could put some sugar in it. Remember a tea, yuh know. A tea, yuh know, sugar fi go inna it. Him seh, yuh sure? Him seh, yeah, man. But seh two dem man deh live at di seaside and dem way deh regular. Yeah, dem think mi coulda tek dat from him, man. I think as, oh, di man put di sugar inna di tea, and mi a tell yuh, and a likkle bit a sugar too, yuh know. It's sweet, no? Yo, so when dat done, I will tek off a di stove and throw out, have a carrot and everything cut up, yuh know, wid fish tea. I will go siddung and so di first spoon I put inna mi mouth, a him mi see a look pon mi so. A him mi see a look pon mi so and a skin up him face. And then same time mi look pon him and a skin up my face. Yo, a di most insipid thing mi ever taste inna food. Mess up him, mess up yuh soup. Yo. Mi a tell yuh seh, man, mess up mi soup, mess up di one. Yuh know, 'cause mi have di one fish deh, I cherish it. If yuh grow up and use wood fire, yuh must know how fi cook. Mi a use wood fire right up till mi about almost 20 year old. So, so if a did mi alone, no, unu do dat, yuh know. 'Cause him come up wid di idea, yuh know, and mi a seh, alright, di man yah a fish expert, yuh know. Di man deh grow up on di seaside, go inna boat all di while, go fish, yuh know, and dem way deh. Out a 7 Mile deh. Bull Bay. A fishing area, di whole out deh, so. Right. No, di man come wid di sugar idea, and mi seh, alright. When mi think about it, mi seh, man, yuh just sure? Mi seh, yeah, man, yeah, man. Nice, man. I mean, not like a one spoon a sugar, yuh know. Sweet and raw. Get a picture dat. Oh my God. 'Cause when yuh boil di fish, yuh know, if yuh nuh put pepper in deh, yuh know, dat means it a go smell raw. It a go taste raw. And then yuh put sugar in deh. Or yuh just seh people can't cook wid pepper. Wid pepper. No, pepper food. Mi nah seh mi cook wid pepper. Mi just don't pepper mi food. And sometimes mi don't cut di pepper. It's just di green flavor from di pepper mi use. Yeah, 'cause mi a cook mi meat, mi drop a green pepper in there, mi don't cut it. Or mi a cook rice and peas, or mi a cook soup, mi drop a green pepper in there. So mi use pepper, it's just that mi nuh cut up pepper inna food. No. So when mi a cook. So mi nuh like when yuh cook. So mi can't cook. Mi nuh cut up pepper inna food. But yuh eat it same way though. All of the pepper, yuh mash it up same way. And a complain. And it a burn out mi chest plate. Still a mash it up, yuh know. Even though it pepper this nice same way. When yuh eat breakfast, yuh nuh drink tea meantime. And when yuh done, yuh drink yuh tea. And I drink my tea afterward. So like, mi always think seh, if mi eat anything greasy, when mi drink the tea, all of the grease gone down off of mi chest. It nuh stay there, 'cause if yuh cannot wash one pot and see too much grease inna pot and yuh put hot water inna the pot and yuh see how the hot water melt weh the grease. Same way mi feel like the hot tea a go melt it down and nuh mek it settle up here, so pon mi chest. So yuh chest a pot? It's a pot chest, yeah. A nuh pot chest, but No, yeah, bang, bang, bang. But when I seh, like, yuh understand what mi a seh? Yuh have to understand it when yuh eat food. Foodie. Keep on put mi hand in front of mi food. Food taste good. It must taste good, I mean, cook it. Really? You. But yuh alone nuh breakfast nuh mek this morning. Yuh woulda maybe come cut up one sardine or two sardine. And cut up onion and pepper in there and eat it with crackers. Well, like yuh Saturday morning breakfast that, but your So mi a talk about she use the food and bribe mi. Fi Yeah, if mi nuh inna the mood. Fi do, what I do now? Vlog? Vlog? A vlog this? Yes. Fi vlog? But mi nuh, that's not true. Saturday morning, mi nuh have no time fi mek the breakfast. 'Cause mi very busy. So, Sunday morning, mi not busy. So yuh busy inna the early part, not morning. Busy though. Busy though. So yuh don't know, yuh never deh deh? Yuh never busy too? What yuh busy a do? Yuh tell mi. What is this spot? See, have a big old pear and something inna yuh plate same way. I'm not really fancy that pear. Yuh better eat it. No, nuh do it. It taste really nice. $4 pay fi the pear. $4. What sweet to the mouth, bitter to the belly. This is food. This is food. F-U-D-E, food. F-O-O-D. That another way mi a eat now. Mi a eat F-U-D-E. Yeah, eat patois food. Yeah. Food. Mek up another sandwich, yuh know. It's so good, yo. Give me a little piece of bread. Could you just No want a slice of bread, just no little piece, rough piece at the end. Piece at the back. Yeah. Thank you. $2 for that. Want $2 fi bread back? Jesus. Not free. It's too much, yuh know. Excuse me. Buss gas. See? Food digest already. Wait. Come on there, though. Mash up the pear pon the bread. So we used to do when we were pickney, you know. Piak up, piak up the pear. Still pickney. I am. This is where the pants dem with the ribbon pon it. No, I don't. What panty? With ribbon. Pickney panty, you know? When I pickney. Oh yeah. Tie inna back or something. You still wear them? I'm gonna go live on YouTube one day. Why? 'Cause it's good to go live. Now entertain your audience. So I go live and entertain the audience. Interact with them. Yeah, alone. No, no, no. You shy? Why? Why mi shy? I'm never used to eat breadfruit. Breadfruit make you coward. So what time I gonna eat this one? No, I don't. You? You're fat fi live off, huh? I don't know. You have no fat fi live off, alright, too. Wow. I got a waste, man. Kind of hilarious. If I drop on the floor, I could eat piece of bread with it. You know, right deh so mi head when mi deh right deh so, always look like mi put a part right deh so inna mi head. You see? Mm-hmm. Like one lane. I mean, I put no part deh, you know. I mean, notice it all the time. Like one little lane, like you walk with it, walk like go somewhere. Maybe a di reflect from the light that cause it. That light. Let me see it. It's true. See? It's on the partner in the mind. Maybe a di reflect from the light, man. True. Yeah, I use some of the Really? Sometimes mi hear some car and a blow outside. I think a you dem a come to you. What dem a come to mi for? When cold, dem want blow the horn. What dem a come to mi for? Then dem inna things. Like what? Things. Things like what? So mi nuh have you. So mi a go go inna things with somebody for? Mi can go inna things with you? So why car and a always a blow at my gate? Oh my God. I don't know me. Sometimes I go look out and say, "Alright, I know me." It must you. Dem a blow inna cold too, you know. Sometimes you all upstairs. Feel like sometimes when you all upstairs, you just give dem the signal. Dem deh. Well, on a Sunday, some woulda tell dem seh don't come pon a Saturday and a Sunday. You woulda be so fool. Make dem come up on Saturday and Sunday. I know you fool. I don't know. Oh, dem can't wait to see mi, not true? So dem just. I don't know what it is. You tell dem seh. Whatever you give dem. I feel left that alone. 'Cause my appetite take time a cut. No, so we can't bother. So when I take up yuh can't manage. Left that alone. Eat the pear. The $20 mi eat it. Mi get $20, eat it. So this leaf. You should give mi $20, mi eat it. I get the 20. Go fi it and give mi now. Man. And go spend the money there now. And make it trick mi. Let it out, man. Yuh squeeze it, bro. Let it out. No, so we can't bother. Let belch be free. Like Mary Lee, I kill Mary Lee. Fart kill Mary Lee. All right, guys, we're wrapping up this video and we will see you in the next one. Don't forget to like, share, comment, and subscribe if you don't already subscribe. We are out. Babes, yuh have on your ring? Guys, unu ever seen a ring before? My ring. Yeah. Wear it, mi feel like, mi feel like wear it every day. Mi wear mi ring like mi a Papi Show, but him nuh wear fi him every day. It a go stay pon it, and weh unu think? Put in the comment section below if unu think seh it fi stay pon him finger. The less yuh wear your ring, the longer it lasts. You know, mi a go talk a topic about this ring right now. All right, we will see you in the next one, guys, because this video is way too long. You have something fi tell the people? As usual, mi notice unu watch the video dem, but unu nah comment, yuh know. Unu nah comment. Mi want unu comment, like, and share. Bye, guys. Sharing is caring. Remember that.